Wiemy jak uderzyć, aby głowa odleciała. To jest ta samurajska krew. To jest ta nasza siła i zer. My samuraje wiemy jak używać mowy ciała. Wiemy jak uderzyć, aby głowa odleciała. To jest ta samurajska krew. To jest ta nasza siła i zer. Takiej siły to nie ma nikt inny. Po naszym ciosie każdy wpada w szał. Ze strachu drży to jest winny, bo do czynienia z nami będzie miał. My samuraje wiemy jak używać mowy ciała. Wiemy jak uderzyć, aby głowa odleciała. To jest ta samurajska krew. To jest ta nasza siła i zer. Zadyminka przecież siebie ramy. Będziemy ćwiczyć, aż nam braknie sił. Bo kiedyś przecież to wykorzystamy. Musimy chwalić, aby cytatny był. My samuraje wiemy jak używać mowy ciała. Wiemy jak uderzyć, aby głowa odleciała. To jest ta samurajska krew. To jest ta nasza siła i zer. My samuraje wiemy jak używać mowy ciała. Wiemy jak uderzyć, aby głowa odleciała. To jest ta samurajska krew. To jest ta nasza siła i zer. No, zbiórka! Zejda? Mokuson? Mokusujemy. Mokusojane. Sensei Direi. A Shintei Direi to co, kogoś się tak nie nauczyli? Ten Direi. Senpai Direi. Sensei Direi i Senpai. Zauważyłem, że to niektórzy tu mają wielkie problemy, żeby dobrać porządną obuwie do różnego rodzaju aktywności. Cicho, bądź, Kamasyski. Na treningi przecież to wiadomo, że najlepszym obuwiem są klapki, są na walki. No ale już jak wyciągnąłeś klapki, to niech będą klapki. Dlaczego klapki są najlepsze na walki? Może Wilek powie. Klapki do walki. Żeby polskiej nie miał tak Tak jest. Gdy idziemy w góry, to zakładamy oczywiście tenisówki. Kto wie, czemu tenisówki zakładamy? Może Michał? Tak jest. Głośniej. Głośniej, mikrofony mam potrzebne. Tam jest mikrofon. Nie działa. Łatwo podnieść nogą, a z głowa podeszła, piękny chiński zapach. I na trening najlepsze obuwie poranny to oczywiście trapery. Czemu trapery najlepsze na trening? Rapery, lepsza przyczepność, plus 10 do wzrostu, stabilizacja, lepsze rozgrzewanie mięśni. Bardzo dobrze. Okej, góra. I poćwiczymy sobie dzisiaj pozycję. Urodaci. Tańczy daci. Tak, Iwadaci. Iwadaci to jest pozycja miejsca na koniu, a nie na kiblu. Wiesz, że ściany mają być. Dobrze. I ostatnia, najtrudniejsza pozycja w tym roku poznana? Marko Daci. Pozycja zmęczonego Marka. Dobrze. Pani Srebro, może by Pani nam zrobiła wspólne zdjęcie, bo nie mamy, dobrze? Ustawmy się do zdjęcia. O, co się stało? Szybko trzeba pomóc moim pielęgniarkom! Masa serca! Może sztuczne oddychanie! Ale już nie trzeba! Resuscytacja nie ma. Teraz będzie wiecznie pytał. Mówcie wyjaśnij głośno. Marcina! To obóz nasz karateki świat. Wycieczki mamy i dobrze się zabawiamy. Basen mamy, ćwiczymy tu, uczymy się jak przywalić dziób. Trzymamy się razem, walczymy jak nigdy, rozciągamy się, dopóki nie padniemy w ryj. Najlepszych kumpli znajdziesz tu, bo z nimi uczyć się za dwóch. Skręcę robimy lasy seja oraz zapaj, codziennie
będziemy pilnowali nas. O, teraz muzykę jeszcze zostawić. O. Refren wszyscy uważaj, zaraz będą śpiewać. Rzecz mnie Jeszcze O, rzecz między nami była cicha. Kopnąłem i grzybał teraz ty. Nie wiem czemu to właśnie ja. Walnąłem to tak, że zęby walnąłem. Powiedz mi, czego więcej chcesz? I wszyscy. Walki! Walki wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Walki! Walki wszędzie, a ty krzyku zaraz padniesz w moje ręce. A potem wyszedł z Kamila czas. Jak dostał Mawasi, to uciekł w las. I w tym lesie ze strachu się skrył. Powrócić na matę nie miał już sił. Powiedz Kamil, czego jeszcze chcesz? Walki! Walki wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Walki! Walki wszędzie, a ty Kamil zaraz padniesz w moje ręce. Solo teraz być. Na koniec Nikolas niepokonany ze swej siły w całym świecie znany. Gdy uruchomił tajny swój cios, dostałem prosto z całej siły w nos. Nikolas, proszę, nie dobijaj mnie. Walki! Walki wszędzie zwariowało, oszalało wszyscy moje serce. Walki! Dawaj Piotrek! Walki wszędzie, a ja zaraz padnę w Nikolasa ręce. Walki! Walki wszędzie zwariowało, oszalało moje serce. Walki! Walki wszędzie, a ja zaraz padnę w Nikolasa ręce. I to właśnie cały nasz program. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.